Чылайӑшӗ уяв тӗлне кил-ҫурта та капӑрлатма тӑрӑшать. Паян тем тӗрлӗ искусственнӑй чӑрӑш сутаҫҫӗ пулин те, хӑшӗ-пӗри ӗлӗкхиллех вӑрмантан касса килнине лартма кӑмӑллать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑҫал ӑҫта тата мӗн хакпа чӑрӑш туянма май пуррине тӗпчерӗ. Республика тӳремӗнчи Ҫӗнӗ ҫул ярмӑрккисӗр пуҫне Шупашкарта тепӗр 13 ҫӗртре чӑн-чӑн чӑрӑш туянма май пур. Вӗсем Калинин урамӗнчи 100-мӗш ҫурт патӗнче, Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнче, Трактор тӑвакансен проспектӗнчи 71-мӗш ҫурт, Гагарин урамӗнчи 29-мӗш ҫурт, Илбеков урамӗнчи 7-мӗш ҫуртӑн иккӗмӗш корпусӗ, Эгер бульварӗнчи 47-мӗш ҫурт, Хусанкай урамӗнчи 22-мӗш ҫурт, Карл Маркс урамӗнчи 52-мӗш ҫурт патӗнче, Университет урамӗнчи Европа лавкка, Граждански урамӗнчи Матезалка чарӑну вырӑнӗнче, Эльгер урамӗнчи суту-илӳ лаптӑкӗнче, Ахазов урамӗ чарӑнура, Кривой урамӗнчи пӗрремӗш ҫурт ҫумӗнче раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗччен ӗҫлӗҫ. Чӗрӗ чӑрӑшсен хакӗ пӗлтӗрхи пекех 500 тенкӗрен пуҫласа 1500 тенкӗ таран. Симӗс пикесене Опытный, Ҫӗмӗрлери тата Етӗрнери вӑрман хуҫалӑхӗсенче ятарласа ӳстернӗ. Чӑрӑшсене тӗрӗслесе чир-чӗр ҫуккине ҫирӗплетнӗ. Министерство ҫулсерен чӑрӑш аукционӗсем ирттерет. Вӑл вӑрман кодексӗпе ҫирӗплетнӗ ҫак аукционсене ирттерес ӗҫ. Кӑҫал аукционсем урлӑ эпир 500 чӑрӑш сутрӑмӑр. Пӗлтӗр 1000 чӑрӑш, виҫӗм ҫул вара 1900 чӑрӑш сутӑнчӗ. Ҫак аукционсенче ҫӗнтернӗ ҫынсем чӑрӑшсене пасарсенче сутаҫҫӗ. Пасартан кайса илнӗ чӑрӑш вӑл, паллах, саккунлӑ шутланать. Енчен те эсир хӑвӑр пуртӑ тытса вӑрмана кайса чӑрӑш кассассӑн, эпир административлӑ майпа е уголовлӑ майпа явап тыттарма пултаратпӑр. Уйрӑм ҫынсене куншӑн 2 е 3 пин тенкӗ штраф тӳлеттерӗҫ. Юридици сӑпачӗсем 300 пин таран кӑларса хума тивӗ. Шалти ӗҫсен министерстви уголовлӑ ӗҫ пуҫарма пултарать. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Юлия Важенина, Николай Яковлев.